Hello ripengrang, rimchaksoani gitalgipa video-ona. Degimna anga bang·a bostu pinengna donga. Na·song time ong·ode ne. Nibo angni khajana. Iara angni khajana. Degimna iade hi·ming logemo. Inggipa malamo devil eyes gatgipa. To·de anga use ka·jangjok, actually. Bujijaming bikode anga. Ha·ijani gimin ganaming to·de ganjajok. Devil mane bhutniana, bimangniana, mitiana. Indakemina anga nibo. Angni nachilni mitinga. Ga·saba. Jodiba saba inko ra·na am·ode, ge·sao 1 taka kuring palingane. Angade business girl ka·na am·jok, business girl ong·miting. Indakemina inko ra·na inode, 1 taka kurian ge·sa mokchilekrangba isongchan 2 taka, 1 taka dongbaiba ra·na man·a, ge·gni man·one. Aro gitchakgipaba donga. Nikatengama? Indakemina pink colour anga pinekjok. Yellow colour pinekjok. Yellow colour sunflower. Aro purple colour, green colour pinekjok. Green colour, brown colour-ba dongane, ha·a rongba dongane, ha·ani rongba. Indakemina aro orange colour-ko pinekjok. Orange colour. Aro light pink-ba dongan, light pink. Light pink, light pink, dingtang colour, ia. Apsan, apsan, inggipa colour-ba donga. Aro iaban dingtangane, ia. Iaba donga. Are business ka·na am·mitingne, saba brina am·ode angna contact ka·bo, comment ka·bo. Aro white colour-ba dongane angcha. White colour, mane dokmandarang dongana nimna ra·ming arongde. Aro mo donga. Black colour dongja, blue colour-ba donga angcha. Blue colour. Angni nachilni ne. Aro indakgipaba donga angcha, indakgipa. Indakgipa. Ge·san 100-na ra·bane. Konasna 100-ni ra·baode 50-na na·songna anga palgen. Ra·na am·ode. Aro. Iaba clip donga. Indakemina, nikoba anga 20 takana ra·a. Inggipa 10 takana palgen, na·songna anga. Na·songna ka·sana, indakemingna. Aro ian jok angni video-de. Ian angni video-de. Namnikode like, subscribe, share ka·bojokde. Bye.